Isio ti'n microphone? Ie. Fuck off. Be ti'n ei fori? Dwi fori. Grand Death on stage. Sioe ti Owen. Sioe actually comedy club. Sioe yn Tigolchi. Stand-up routine. Ond sgyn i fi ddim routine. A dim yn... Fuck, dim yn gwybod beth. Pam nes i ddweud iawn i hynny i gwirch chdi de. So fel, la fi di jyst dweud na. Balls. Dwi'n syniad da. Dim rili na. Ond, hei-ho. Wel, meddwl am Pearl Harbor de. Ti'n fel? Llwyth o japs, llwyth o bobl yn cael ei lladd. Dim fatha Pearl Harbor ydi. Mae yna ryw element o kamikaze yn yma. What are you doing? Like it, yeah, I mean. Yep. Oh, this. Very true. Na, bod yn siwr, ti'n fel? Strapio'r bols yna i'r lawr. Di gael Weetabix. Di bod o pork sword. Ac ar y llwyfan am 7:30. I diddannu'r don. Diolch yn fawr.